Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ну, вахт санал акъвазнавач, ада адет тирвал виликди еримишзава. Ингье чна фадлай гуьзлемишзава чирвилерин югъ школайра тарсар гудай вахтни накьвач башламишна. Къе чун атанва районда социальный рекьерай виликди физвай, хъсан кӀвал-куьче дуьзмишнавай Сардархуьруьз атанва. Исятда чун авазва Сардархуьруьн вичел ихьтин гуьзел аманат тӀвар алай аялрин бахчада. Чи фикир я, и садикда кӀвалах гьикӀ башламишнаватӀа, аялрихъ гелкъуьн гьикӀ аватӀа ва ина чими тӀуьнар гунин месэла гьикӀ эцигнаватӀа килигун. Гьуьрметлу тамашачияр, чи исятда суьгьбетчи язва Сардархуьруьн аманат тӀвар алай аялрин бахчадин заведующий Муминат ханум Мегьамедханова. Муминат ханум Абдулмуталибовна, чаз вирида чизва исятда дуьньяда гьатнавай и коронавирусдин тӀегъуьн себеб яз вири хилера ахьтин вичин дегишвилер, четинвилер тунва. ГьакӀни чаз куьне лагьана кӀанзава сифте нубатда, куьне и аялрин бахчада кӀвалах гьикӀ башламишнава, гьикӀ кьиле физва куь кӀвалах? Чаз куьн атана лап хъсан хьана, чаз атана кӀанзава. Чи кӀвалахар икӀ ава ман. КӀвалах чи дуьздиз физва. Алай вахтунда къе кьвед лагьай югъ я. Чи Нариман Шамсудиновича распоряжениедин бинедаллаз чун 27 лагьай мартдилай акъваз хьанвай тир кӀвалах. Акъваз хьана кӀвалах кӀвалера аватӀани, вири работникар кӀвалахзавайбур, чеб цӀи генани хьанвай кӀвалахихъ, хквезни кӀанзава, аялризни кӀанзава, гила гена ахъайна, хьана, хъсан хьана. Чна кӀвалахзава гила 1 лагьай сентябрдилай. КӀвалах чи СанПиНди абурун бинедаллаз, лагьанвай истемишунрин бинедаллаз, вири дуьзвилел чна кьиле тухуз алахънава. Чавай жезмай кьван чна дуьзвилел гьакӀ кӀвалахда. Чун инал къведа, чун шагьид хьана, чаз аквазва куьне инал чи кӀвачелда бахилерда гьабуруз гичер гана, маскаяр гана, ина ихьтин коронавирусдин инфекция чукӀунин вилик пад кьун патахъай кӀвалах тухузвай чаз аквазва, ина герек тир ихьтин шейэр вири авазва. ГьакӀни и инфекциядихъ алакъалу яз начагъ аял затӀ авазвани ихьтин? Ваъ, начагъ аял чаз авач. Аялар къведалди чна диде-бубайрихъ галаз собрание тухванвач чна. Чна телефонрай лагьана, гьахьтин контактралди, гьабурун положенияр чирна сифте. Ахпа атана абуруз, аялриз гьихьтин серенжемар акун кӀандатӀа, гьабурни чна гъавурда туна родителар. Гъизвай аялар гьелелиг начагъбур туш, гъизвай аялрик чпиз справкаярни гва, вири сагъ-саламат я лугьуда. Стендарни чна вири родителризни аквадайвал, атай мугьманризни аквадайвал, чна вуч авун кӀанзаватӀа, квелай башламишна кӀанзаватӀа, чна гьахьтинбурни вири гьазурвилер акуна. А маскайралди, муькуь ихьтин бегьлер элжекралди, гьахьтинбуралди гьикӀ лугьуз, абур вири чна къачуна эцигна алазва. Исятда куь бахчада шумуд аял ава, шумуд касди кӀвалахзава, тербиячияр абур вужар я? Чна кӀвалахна кӀанзавайди я, чна кьабулна кӀанзава, чаз аквазвайвал, чаз дорожная карта авайди я. Гьа дорожная картадин бинедаллаз чна кьабулна кӀанзава 50% аялрин. Гьа аялрин диде-бубаяр кӀвалахаллаз аялар бахчадиз тухвана кӀанзава, гьахьтин аялар чна кьабулна кӀанзава. Чна гьахьтин аяларни кьабулнава. Мад чна лугьун хъувуна, малоимущий ихьтин семьяйра, и гзаф аялар авай хизанра, гьахьтин хизанра чна гьа аяларни гъваш лагьана. 30 аялдиз чна гъваш лагьанва чи бахчадиз. Гьелелиг и вирусар, ихьтин начагъвилер са тӀимил яваш жедалди, ибур акъваздалди. Ахпа ибур акъваз хьайила кьулухъди чна амай аялризни виридаз чи къвен чи ситуациядиз адаз килигна, гьабурузни шал кӀватӀайди. Квез исятда шумуд аялдин чка ава? Ва и аялар гуз кӀанзавай инсанар мад авазва ихьтин, гуз тахьанвай чка авачиз махьтин вара авазвани аялар? Авазва. Очередра чи аялар гзаф ава. Алкьвадар аяларни иниз къвезвайди я, чи аяларни авайди я, Сийиданни гъизвайди я. Очередрани ава. Гьабурузни гилани Зенгер ийизва гьеле, куь тахайбур хьайибур авайди я лугьуз, зенгерни ийизва. Гьабурузни виридаз лагьанани гъавурда са бязибур акьван ийизвач. ИкӀ-икӀ авун кӀанзава кӀвалах лагьана. Гьабур чна секинарзава. Им гьелелиг вахтунин кӀвалах я. Временный чна ийизвай кӀвалах лагьана, чна гьабур гъавурда твазва. Куь икӀ, месела, школадиз аялрин бахчада тербия къачур аялни муькуь къачун тавур аял сад туш. Исятда тербия къачур аялдин чирвилин дережа, зигьин артух я. ГьакӀни куьне ина гьар йисуз шумуд аял физва куь аял бахчадай школадиз? Школадиз чи са чи школа жезвач, чи хуьре вучиз лагьайтӀа Алкьвадралайни гьанрани къвезва. ГьакӀ хьайила санал къачурла чи аялар 16, 18, ни гьакӀа 12 аял, вот гьа икӀ чи школадиз гьазурзавай аялар жезва. Са гафар туш, куьне дуьз лугьузва, са гафар туш школадиз физвай аял бахчадай къвезвайдини, гьакӀ кӀваляй физвайдини. Вучиз лагьайтӀа абуруз ина виридакай чирзава, ихтилатар ийизва, абуруз чӀехиди-гъвечӀидикай, дорожное движениерикай, абуру хаталусузвал хвена кӀанзавай спичкайрини, муькуь ахьтин пожарный кӀвалахрикай, абуру виридакай ихтилатар ина ийизва, физва, чи воспитаниени гьахьтинди я. ГьакӀ хьайила са гафар туш, абуруз муаллимризни шад жезвайди я гьахьтин кӀвалахар хьайила. Бахчаяр артух хьайила, аялар гзаф хьайила. Гьелбетда, аялрихъ галаз кӀвалах авун школада, аялрин бахчада четин кӀвалахни я, и жавабдар кӀвалахни я. И куь бахчада кӀвалахзавай пешекаррикай, абурун вуч жезва, гьихьтин пешекарар я абур? Квез вуч ава чидани? Четин кӀвалахни я, а рикӀ гваз кӀвалахдай касдиз ам четин туш. Эгер ваз рикӀ аваз, на халис ваз кӀвалахиз кӀанзаватӀа гьа аялрал, гьа касдиз четин туш. Четин жезвай гьахьтин вахтар хьана хьайитӀани, чна гьабур чирна, килигна, хабар кьуна, сообщатьна райондиз лагьана, гьахьтин татугайвилер аваз хьайитӀани, чна гьабур илязва. А чи педагогри и работникри патахъай лагьайтӀани, абуру гьарда вичин кӀвалах вичиз чир хьана, уже пуд лагьай йис я чи сад ахъайна, бахча ахъайна. Абуруз гьардаз вичин кӀвалах вичи гьикӀ авун кӀанда, мукьуфдиз абур кӀвалахдихъ эгечӀзава. Гьабуруз виридалай гьа аялар кӀан хьун, гьабурал зегьмет чӀугун, гьабуруз кӀанзава кӀвалах ийиз. Инал чна лагьайвал, и коронавирусдин инфекция себеб яз вири хилерал хьиз, чи аялрихъ чирвилер гунин, элкъвенин кӀвалахдани дегишвилер хьанва. Россиядин президент Владимир Путиналай башламишна, Дагъустандин кьилелай, и райондин кьилелай эгечӀна, исятда вилик эцигнавай везифайрикай асул сад ам я, аялриз чими тӀямлу хуьрекар гун. И кӀвалах куь аялрин бахчада гьикӀ тешкилнава? Гила кьве югъ башламишна, гьикӀ тешкилзава куьне? Аялрин тӀуьнин кӀвалах чна сад лагьай чкадал эцигнавайди. Сад лагьай чкадал чи тӀуьнин кӀвалах алайди я, ийизвайди я. Хъсан алакьунар ава поварарни, чи поварар. Гьа чаз гьеле чи родителри лугьузва, куьне вуч гузва абуруз, куьне вуч ийизвайди я, абуру чаз бахчада хьтин тӀуьнар ая лугьузва чпиз родителри. Абуру гьакьван хъсандиз ийизвайди я. Ава чи аялди вичи незвай шей, вичи килигна, вири чна дуьзвилелди ийизвайди, хъсан работникар чи работникарни. Куьне тӀуьнриз гьазурзавай продуктар гьинай къачузва, базардай къачузвани, тахьайтӀа квез ихьтин куьмек гудай мергьяметлу инсанар авани? Чаз тӀуьнни чна заявка гузвайди я, чаз тӀуьнин вопросар, абур чаз хкизвайди я, ахпа поставщикди, абур хкизвайди я, чна гьакӀ ийизвайди я. Эгер ихьтин вичи вахт алатнавай, срок алатнавай гьахьтин шей хьайитӀа, чна гьадав гахкузва, элкъвена чаз дуьз хкин хъийизва. Ахьтинбур чна кьабулзавач, хтана чна гьам гахкузва. Абур чаз хкизва поставщикди. Чна мергьяметлу инсанарни тахьана жезвач. Ингье куьмек гуда, гьана коробка печенье хьуй, вафли хьуй, маса мешок гъуьр хьуй, ингье ихьтинбур гьакӀ гузвай мергьяметлу инсанарни жезва. Гузвайди гьахьтинбурни. Гьелбетда, аялрин бахчадикай чун рахадайла, аманатдикай, чи спонсор, и эцигай гьуьрметлу кас Сагьиб Алимовакай рахун тавуна жедач, гьадан патай фикир, дикъет авани, и райондин руководстводин патай квез гьихьтин куьмек, фикир ава? Райондин руководстводин патахъайни чаз икӀ авайди ма, авач, жедач, гудач лугьудай кӀвалах чаз гьелелиг авач, хьанвай туш. Чна лагьай чаз кӀан хьайи, ихьтин необходимый гьахьтин затӀ чаз кхьена заявкани, арза авуна лагьайла гузвайди. Но чун лап еке-еке кӀанзава лугьудай кӀвалахрал къвезвач, вучиз лагьайтӀа гьахьтин куьмекар чаз гьа райондин гузва, чаз гьахьтин куьмекар гьа и Сагьибан гузва, Сагьиб Акимовичан гузва. Гьада чаз ингье и аялрин питание патахъай лагьайтӀани, тазазмаз свежий балугъ, ада балугъ чаз таъминарзава чаз гьа балугъдал гъиле. Ада чаз ингье аялриз гудайди ихьтинди це лагьана. Маса вуч герекзаваз кӀан хьайитӀани, вичиз лагьана лугьузвайди я, чаз лазим атай шей хьайитӀа. Лугьун чна ийизвайди я, куьмекни авайди я еке. Куь идарадиз вири чкайра гьакӀ я, ну, чи кӀвалахдин план авайди. Куьне и чи бицӀекрихъ галаз вуч ихьтин мярекатар, кӀвалах тухуз гьи рекьерай? БицӀекрихъ галаз чна гьелелиг кӀвалахзавай и кьве югъ я. А чна лап еке ихьтин мероприятияр ихьтинбур ийизвач. Чна тухузвай аялрин ихьтин воспитательный кӀвалахни гьамани, михьи гьавадал хьуй лагьанатӀани, беседкайрик гьаятда тухузва чна исятда гьабур. Гьахьтин физкультурадин, ингье ихьтин кӀвалахар. А тахьайтӀа абуру бицӀекри тухузвай, абуруз чпизни шад хьанвай аялар я, тухузвай ихьтин кӀвалахар чи дуьзвилелди кьиле физвайди. Чна тухун михьи гьавадал ийизва гзафни-гзаф а кӀвалахар. Чаз инал атайла акуна хьи, куь аялрин бахчадин вилик квай гьаят, къене чкаяр хъсандиз дуьзмишнава лугьуз жеда, аванламишнава, тарар атанва, туьквер атанва, хъсан къайда авай ана чаз аквани тарир. И куь къенепатан дараматра герек эменни маса шейэр авазвани квез? Чаз вири ава исятда. Чаз гьахьтин герек, лазим шейэр вири ава. Гьа къецепата тадаракламишнавайни, гьа цуькверни, гьа зеленар акӀурна, вири ана дуст тадаракламишнавайди, авун кӀанзавайди, гелкъвен и хьана кӀанз лагьана, чаз гьа гьабурни гъана, ихьтин кӀвалахар ийизвайдини гьа Саиб Акимович я, ийизвайди гьахьтин кӀвалахар. Къенепата ихьтин кӀвалахар чаз вири авун гахканвай бахча я, чаз артухвал лазимзавай маса кӀвалах кӀан хьайитӀа, за и эхира авунвай, чаз лазим къвезмай шейэр чна районное управление образованиеди гьана гана заявка, гьана хъийизвайбур я. Гьана чаз куьмек авайди. Эхиримжи вахтара ихьтин са адет хьанва чи патарилай вири чкайрикай. Герек авазни, авачизни республикадин ведомствойрай, идарайрай къвезва ахтармишунар. Гьахьтин квез ихьтин рекьяй четинвал авазвани ихьтин Роспотребнадзордин, маса идарайрин патахъай? Чаз Роспотребнадзордин векилар атанвач, гила гьабур къведа. Гила чаз гьахьтинбур атанвач, атана и чи районда къвезва, ихьтинбур атана, чаз татугайвилер лагьай, чна гьабур арадай акъудна. Гьахьтин хьайи кӀвалахар авай са-кьвед, чна гьахьтинбурни арадай акъудна. Вири кӀвалахар дуьздиз гила физни жедай туш кьван, гьа татугайвилер алаз акурбур, гьабур чна арадай акъудна, дуьзар хъувуна. Истемишунар абурун лап гзаф я, еке я ман абурун лап. Гьабур лагьай, абур куьне, тагькимарунар куьне арадай акъуднава. КӀвалах виликди тухузва. КӀвалах вилик тухузва. Муъминат Абдуллатифовна, и куь чи суалриз тамам жавабар гунай чна квез чухсагъул лугьузва. Гила чун куь ихтиярдалди таниш жез кӀанзава куь работникрихъ галаз, аялрихъ галаз, и куь кӀвалахар тешкилнаватӀа. Ихтияр гудай чуьнриз? Чаз чи бахча фад ахъайна, чи бицӀекриз чаз виридаз къулай шартӀар, ингье чаз чи районда ганвайди я. Им гьава михьизвай рециркулятор чаз. Им гьамиша кутуна хьана кӀанзава, ам я чаз. Аялри группайриз тухвана передвижной колёсикар абурал алай, чархар алай, гьахьтин лампа чна тухвана, ана группайриз тухуз хкиз гьахьтин бактерицидный лампани ава чаз. Ахпа чаз запасда туна абур ава, перчатки, маски, ибур вири чаз районда ганва, абур чи яна куьлегни завхоздив гваз, чи адаллаз, списокдаллаз гузвайди работникриз. Гьахьтинбур ава. Районда чӀехибуру чи бахчаяр ахъаюн патал чаз ингье герекзавай бесконтактные термометры. гьадал тадаракламишнава, анал чаз антисептикар, чаз лазим кӀвалар чуьхуьн, квел чуьхуьн кӀанзаватӀа, чи мебелдиз ацукьна столриз, стулриз аялри гьабур дезинфекция ийидай шейэр, гьабурал виридал чаз поварриз ана кухня дезинфекция ийидай, ибур вири чаз райондай ахъайна. Им чи бахчадиз куьмекдиз ракъурнавай медработница я, им чи ФАП-диз ракъурнавайди я райондай. Ингье пакамаз атана и медработницади чи аялри, чи сотрудникри вуч аватӀани, ингье гьада ийизва. Аялрин бахчадин медсестра Айна Алибековна Агьмедова чи суьгьбетчи я исятда. Айна Алибековна, куьне бицӀекрихъ галаз вуч кӀвалах тухузва исятда бахчада? Гьелбетда, сифте нубатда язва чаз багьади чи аялрин сагъламвал. Вични ихьтин коронавирусдин инфекция чкӀизвай вахтунда куьне вуч кӀвалах тухузватӀа лагьана кӀанзава. Чна пакамаз атана сифтедай работникар, садикда кӀвалахзавай, гьабуру чна килигзава адаз, температурадиз. Гьабур температура алайбур чна кӀвалахал ахъайзавач, алачирбур чна кӀвалахал ахъайзава. Ахпа чна кьабулзава аялар. А сотрудникар чаз регистрироватьдай отдельно тетрадал. Ахпа чна кьабулзава аялар. Аялри гьар са бесконтактный термометр эцигиз пелел, чна температураяр измерятьзава. Гьабурни гьакӀа алачирбур чна ракъурзава садикдиз, алайбур чна тухвана чи ФАП-дал ацукьарзава, измерятьзава температура, сбиватьна, ахпа чна чи педиатрдиз къалурзава. Квез герек ихьтин дарман затӀ авани вири? Вири авайди чаз обеспечитьзавайди я. Гьадалай къейрини атана чун садикда килигзава. Проведение помещения уборки, влажной уборки, кварцеванияр, вири чна наблюдатьзавайди я, кьиле тухузвайди я. И бахчада авай аялрик ифинар алайбур, ваз начагъвал абур авазвани ихьтин аялар? Гьеле ваъ, авач, вири ракъуриз хьайитӀани чна алачирбур са аялар ракъурзавайди я, маса кас заразить ийидайвал. Гьелбетда, аялрин бахчада, гьам школада важиблу кӀвалах язва ихьтин кар алай ашпаз. И Аманат аялрин бахчада ашпаз яз кӀвалахзава Изаят Мусаевади. Изаят Зарахудиновна, куьне аялриз вуч тӀуьнар гузва? Аялриз куь тӀуьнар бегенмиш яни, гьикӀ ятӀа ихтилат ая. Эхь, бегенмишзавайди я аялриз, чна гьар юкъуз веж-веж тӀуьнар ийизвайди я. Первый, второй, компот, натуральный сокни гузва аялриз. Гзаф бегенмишзавайди я абуруз, даже кӀвалера тӀуьн незвачвалда, иниз къвез кӀанз, ина авай тӀуьнар ширин я лугьуз, чпи мамариз лугьузвалда, ина авур тӀуьн кӀанзава чаз, куьне гьана хьиз ийизвач лугьузва. Куьне тӀуьнрилай къе аялриз яр-емиш хьтин вуч гузва мад? Ич хкизва, ич гузва. Ам, хьайи, гьар сезондиз хьайи ам гузва, хъуьтӀуьз-хъуьтӀуьз, гатуз-гатуз. Куь кухняда герек квез катул, маса шей вири авани? Чаз вири авайди я, чаз вири са шейни авачир кӀвалах авай туш, ихьтин вири шейэр авайди чаз. Чаз куьне лагьана кӀанзава, ина къе аялри вуч неда? Къе чна гьазурнава ингье гороховый суп, вермишель с подливой гьазурнава, и кам ава чаз, натуральный сокни ава, и полдник ийизнава чаз, вафли, чай сладкий, ибур гузва чна. Куьне ихьтин суьрсетдин шейэр чаз къачузвайди я. Квез ихьтин чпин патай хушуналди яр-емиш, маса як затӀ гудай ихьтин рикӀ михьи, мергьеметлу инсанар авазвани? Авайди, авайди. Эхь, садакьаяр гзафбурни авайди я иниз. Накь къвезвай аялди са шишел гъуьр гъана иниз. Чна чи гъилералди чкал акьван хьиз аялриз некӀяр гузвайди я. На хкизни кӀанзавай туш чна. Фу чразва, блинчик чразва, гьахьтинбурни гузва, а садакьаярни гъизва. И чи район залан квез ихьтин рикӀ михьи, гъил ачух инсанралди девлетлу я. ГьакӀна гьахьтин инсанриз чна лугьузвайди я аферин, баркалла я. Чун ина таниш хьайивал, чаз акуна хьи, ина хъсан чпин пешедал рикӀ алай Аялрал рикӀ алай инсанри кӀвалахзава, гьабурукай сад язва ина тербиячи Аллагькъулиева Лейли Сеферовна. Лейли Сеферовна, куьне бицӀекрихъ галаз вучтин кӀвалах тухузва? Башламишна сад-кьве югъ я, куь хьтин пландикай вуч кӀвалахар я куьне тухузвайди? Чна аялриз лугьузва, цӀаярихъ галаз танишарзава, спичкайрихъ галаз вуч шей ятӀа, спичкайрихъ галаз къван тийидайвал. Ну, чирвилер гунин рекьяй вуч кӀвалах тухузва куьне? Сифтегьан чирвилер школадиз фидалди. Чна гьарфар кхьизва. Аялрин бахчадиз атайла, чна сифте нубатда чирна и аялрин чпин фикирар, и бахчадикай, гьана кӀвалахзавай тербиячийрикай. Сефер, бубадиз лагь, квез и бахчада квез хуш яни, куь гьикӀ я квез, хъсанзани квез? Куь муаллимар квехъ гьикӀ гелкъвезва, дуьз лагь. Ваз и бахчада незвай тӀуьн кӀандани, кӀвале дидед гьазурзавай? Лагь. И бахчада гьазурзавай тӀуьн ширин я квез яни? И аялрин бахчадиз атайла чун инал бицӀекрихъ галазни таниш хьана. Ина гьабурукай сад я хъсан руш язва София. Чан руш, инал квез шикилар чӀугвазва. Ви рикӀ алани шикилар чӀугунал? Квез иниз атун кӀан яни, бахчадиз атун гьикӀ я квез? Квез ина тӀуьн гузвайди, квез кӀвале дидед гузвай тӀуьн кӀандани ваз, и бахчада гузвай тӀуьн гьикӀ ширин я? Эхь, и бахчада гузвай тӀуьн ширин я квез яни? Гьелбетда, аялрин бахчада кӀвалах аслу я гзафни гзаф, гьана тербиячийрилай. Исятда ина чи суьгьбетчи язва бахчадин тербиячи Агьмедова Фазина. Фазина Агьмедовна, куьне бицӀекрихъ галаз вуч кӀвалах тухузва? Гьихьтин рекьерай абуруз сифтегьан чирвилер гузва? Чухсагъул чи райондин телевидениедиз къенин юкъуз атана и чахъ галаз и мярекатда иштиракзава. Чи бахча, садик «Аманат» я, зун младший группадин воспитательница я. За и садикда, и чи февраль вацралай кьулухъди чаз ихьтин коронавирусдин вопросар арадал атайдалай кьулухъди, чаз са тӀимил кьван четинвилер хьанатӀани, чна чи садикдин михьивал, чи садикдин къайдавал гьамиша кьилиз тухванвай работникар я. Чи чӀехида чаз гьахьтин информация вири гузвайди я, чна гьадан бинедаллаз, чи приказ бинедаллаз чна кӀвалахнавай работникар я, вири чи работникар. Садикдин балайрин патахъай заз лугьуз кӀанзава, чна гьабурухъ галаз гьар пакамаз чи садикдиз посещать хьанмазди, чна гьабурухъ галаз сифте сефер температура алцумна аялрин, аялдин медосмотр проходить хьана, сагъламвилин, михьивилин патахъай вири тежрибаяр чи медработникдихъ галаз кьиле тухвана, ахпа чна чи группадиз кьабулзава аял. Чи группадиз аял атайла, экуьнахъ чна аялдин вичи адаз килигна къайдадиз, гьар ма вичи положенный сантиметри рехъ аваз чна ацукьарзава аялар. Вучиз лагьайтӀа исятда авай инфекциядин бинедаллаз чна сагъламвал хвен кӀанзава аялрин. Михьивал хвен кӀанзава, гьакӀ хьайила деда, чна гьа кӀвалахдин тежрибадин бинедаллаз чна и патахъай суьгьбетар ийизва аялрихъ галаз жуьреба-жуьре. Аялри чаз яб гузвай аялар я, хъсан аялар я. Гьар са патахъай темаяр чна тухузва, гьар жуьреда къугъунар. Чна ихьтин краскайрихъ галаз, чна ихьтин шикилрихъ галаз, чна гьабурухъ галаз музыкальный рекьяй, абурухъ галаз темаяр гьар жуьреда кьиле физва аялрихъ галаз. Мад чна куьчедал михьи гьавадал чна аялар акъудзава, михьи гьавадал чна гьабурухъ галаз вахт тухузва, беседаяр физва аялрихъ галаз. Аялар чебни чаз гзаф играми я. Чаз гьабурухъ галаз рахаз гьакьван шад я. Чна и аялрин бахчадиз атанмаз фикир гана, и рикӀера сакӀанмазди къенепатаз, инал ацукьнавай дишегьлиди чи тӀвар, фамилия хабар кьуна, патахъ ина маскаяр гана, и коронавирус акция. Гьа и кӀвалах тухузвайди Айсина Казиагьмедова я. Куь кӀвалах квекай ибарат я, куьне вуч кӀвалах тухузватӀа и инфекция чукӀунин вилик пад кьун патахъай лагьанайтӀа кӀанзава. Чи кӀвалах лагьайтӀа, пакамаз атайла аялрин температура чна алцумзава. Атай маса инсанар хьайитӀа, абурун температура алцумна, къене патаз ахъайзава, маскаяр гугузва, ведраяр гугузва, бахилаяр алукӀиз тазва. Чна чи михьивал хуьзва, къайгъудик жезва, вилик пад хуьнин патахъай. Квез бес кьадар маскаяр, шейэр авазвани вири? Авайди я чаз вири, герек шейэр чаз вири аваз, чкадал аваз. И «Аманат» тӀвар алай аялрин бахчадиз атайла, чи фикир сифте нубатда и вичин дарамат, гуьрчег дараматдал хьиз, ида гьаятда авай цуькверин ихьтин гъвечӀи тарар ава, гьабуру чпел фикир желбна. Чаз малум хьайивал, и гуьзелвал яратмишзавайбур, инихъ гелкъвезвайбур язва Агьмедова Ая ханум ва Къулиева Мафизат. Куь кӀвалах вуч я, квекай ибарат я? Ава, цуьквер цазва, пунар хквезва, ятар гузва, ибуру кукӀвар чӀехи хьайила обрезкаяр ийизва. Чна ихьтин михьивилер квез аквазвай, инра авай и гуьрчегвал вири чна ийизвайбур, чна кьван дишегьлиди. Вири чаз са. Аялриз и кӀвалах гьикӀ бегенмишна, хуш я? Эхь, аялриз атанмаз, экъечӀмаз, килигиз, элкъвез, цуьквер атӀуз кӀандиз, авайди гьа ихьтинбур ийиз чпи гьанира. Вири хъсанзава, вири нормально я, гьа икӀ ава. И кӀвалах, гьелбетда, хъсан баркаллу кӀвалах я. Аялриз ихьтин шартӀар яратмишун. Има куь агалкьун, зегьмет я. Мад чна вуч лугьуда? Гьа и гьаятрин михьивилер абур, аялар экъечӀайла къачун тийидайвал михьивилер абур чна кьиле тухузва. Аялар чеб гелкъвезвани цуькверихъ, къелемрихъ? Чеб вири гелкъвезва, килигзава, хъсан къугъвазарзава, ламзава. Гьабур вердишарзава гьа инра икӀ амиз. Лопаткайди, абур гана детский.